Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 2016 шықәса азы Аԥсны имҩаԥыргараны иҟоу ақыҭанхамҩа аҭаҩра аҽазыҟаҵара иалацәажәон аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Август 14 аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иҭахаз Аԥсны аҵеицәа ргәаларшәара, арубрика «Ахақәиҭра зашьа казҭәаз аҟны». Еиҭамҵуа амазара аахәареи аҭреи рызҵаара иалацәажәон аҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз астолгьежь аҟны. 2016 шықәсазы атәылаҿы имҩаԥыргараны иҟоу ақыҭанхамҩа аҭаҩра азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Артур Амқәаб имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аилатәараҿы иаԥхьан ақыҭанхамҩеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрцәа, араионқәа рқыҭанхамҩатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Амра Мҷыԥҳа. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҟны имҩаԥысыз аилатәараҿ 15 ҟазҵоз астатистика аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиа дазааҭгылеит 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥыргараны иҟоу ақыҭанхамҩа аҭаҩраз аҽазыҟаҵаратә зҵаарақәа. Атәыла аиҳабыра адырра рымазароуп шаҟаҩы ақыҭанхамҩа рнапы алаку, иаадрыхуа закәу, рынхара иаҵанакуа адгьыл, рырахә-рышәахә ахыԥхьаӡара. Уи зегьы ԥхьаҟа ихәарҭахоит ақыҭанхамҩатә уск арҿиаразы апрограмма ашьақәыргыларазы. Ақыҭанхамҩатә ҭаҩра ахаангьы Аԥсны имҩаԥырымгаӡацызт, ари раԥхьаӡатәи ҭаҩроуп. Аҳәынҭқарра рзы даара аинтерес ду рзаҵоуп. Ақыҭанхамҩатә ҭаҩра уажәнатә уҳәан-сҳәанқәак бжьалахьеит, ари зыҟарҵо ашәахтәқәа ҳалырхырц, иҵегьы ҳараркырц ҳәа иацәшәоит. Ақыҭанхамҩатә ҭаҩра зырҭаху ииашаны иҟоу аинформациа адырра азоуп. 10 шықәса рыҩныҵҟа ақыҭанхамҩатә иарбан мҩа иқәлаша, иарбан цхыраара изыҟарҵаша, убри зегьы нас ирыӡбоит. Аилатәараҿы Кама Гогиа илҳәеит аҽазыҟаҵаратә усқәа ишрыдхало 15 мзы. Араионқәа рхадарақәа ақыҭанхамҩатә ҭаҩра амҩаԥгараан ацхыраара ҟарҵароуп. Аԥыза-министр Артур Амқәаб инаҷны иазгәеиҭеит ари аус ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Аҩбатәи зҵаараны аилатәараҿы иалацәажәеит ауаа рхархәараҿы иҟоу адгьылқәа аинвентаризациа рзура. Адгьыл хархәаразы аусбарҭа аиҳабы Адам Раҳәба дрыԥхьеит иара имоу адыррақәа рыла раион цыԥхьаӡа аарыхраҿы, ақыҭанхамҩатә усаҿы шаҟа дгьыл ахархәара амоу. Араионқәа рхадарақәа рқыҭанхамҩатә усбарҭақәа реиҳабацәа иазгәарҭеит иаагоу арбагақәа аҭыԥан иҟоу аҭагылазаашьақәа ишрықәымшәо. Аԥыза-министр ирыдиҵеит араионқәеи адгьыл хархәаразы аусбарҭеи аус еицырурц иҟаҵәҟьоу аҭагылазаашьа аилкааразы. То, что находится в обороте, оно очень важный для нас вопрос. Я уже тут как бы отмечал, земля — это важнейший ресурс для любой страны, для любого государства, а тем более для нас, небольшого такого государства, где каждый клочок, каждый метр имеет большое значение. Мы должны с вами эту землю использовать правильно, с тем, чтобы эта земля переходила из поколения в поколение. Ақыҭанхамҩа министр Ҭемыр Ешба аилатәараҿы аграаглыхратә комплекс аҿиаразы аҳасабтәқәа ирызкны 15 ҟаиҵеит. Дырзааҭгылеит иара игәаанагарала Аԥсны аԥеиԥш бзиа змоу ахырхарҭақәа. Урҭ рахьтә иаликааит ихадоу ацитрус ааӡара. Иазгәеиҭеит аҿиара шаиуа ауҭраҭых аарыхра, зынгьы-ԥхынгьы уи аурыхыр ауеит аӡыршы ахьыҵыҵуа аҭыԥқәа рхы иадырхәалар. Аӡахәа ааӡареи араса аарыхреи аԥхьаҟатәи хырхарҭоуп, иара иажәақәа рыла. Аԥыза-министр дазыгәдуны иҳәеит сынтәа аԥсуа ҩи ауарашеи Аԥсны анҭыҵ хыԥхьаӡара рацәала ишрыҭиз. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Август мза 14 рзы Аԥсны иазгәарҭоит агәаларшәареи алахьеиқәҵареи рымш. Ари аҽны иалагеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа рыԥсҭазаарақәа ҿахызҵәаз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Атәыла зегьы аҟны имҩаԥгахоит агәаларшәаратә уснагӡатәқәа. Август 14 асааҭ 11 рзы Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭаҵахоит ашәҭқәа. Асааҭ 12 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны иаартхоит Аԥсны аибашьра алагара иазку аекспозициеи хатәгәаԥхарала еибашьуаз рымш иазку афотоцәыргақәҵеи. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иҭахеит 1000-ҩык Аԥсны аҵеицәа. Иахьа инаркны Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рҿы ҳалагоит арубрика «Ахақәиҭра зашьа казҭәаз». Уи аҟны иҭахаз аӡәаӡәала рҭоурыхқәа шәзеиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа иазкуп аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иҭахаз, Леон иорден занашьоу Зурик Ажьиба. Аибашьра ишалагаз заҳаз Зурики уи иашьцәа ҩыџьеи аӡәык еиԥш абџьар иаҵагылеит Аԥсны ахьчаразы. Зурик дҭахеит август 15 рзы Колхида азааигәара. Аибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара далҵит Леон иорден занашьоу Зурик иашьа аиҳабы Алықьса Ажьиба. Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭа анхацәа Ажьиаа ргәараҭа хшарала ибеиан. Хҩык арԥарцәеи хҩык аԥҳацәеи ирызҳауан араҟа. Ирҵеит аҵарақәа, ирылалеит аҭаацәарақәа, ироуит ахшара. Урҭ рани раби ракәзар, зажәымҭа шкәакәа ҳәа ирыхцәажәон агәылацәа. Аха иааит 1992 шықәса август 14, иалагеит аибашьра. Ажьиаа аишьцәа хҩыкгьы аӡәк еиԥш иҩагылеит аԥсадгьыл ахьчаразы. Шьымҭан анашәа, короче, автомат са сцоит, сҳәан. Уара ухәыҷуп, дыҩны уҟаз, иҳәеит. Са сцоит, иҳәан, абарҭ еицыз ҿылархын, излеиуаз Колхида, абас засада иақәшәан. Џьырхәатәи Ажьиба ҳашьа ҷкәынак, урҭгьы уа иқәшәеит, излеиуаз, абас ҩыџьа убри еицҭахеит. Зурик Ажьиба дыздыруаз ирҳәоит, уи еиԥш аԥсуара злаз иахьа шамахамзар дшуԥымло. Зыламыс ҳаракыз иара дуаҩ ҭынчын, цәаҩалагьы цәгьала дтатан ҳәа ихцәажәоит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхаҵа. Аибашьра ацара анаҭахха уи иааирԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи иҟазшьа зынӡа ианаалаӡомызт, аха уи иуалԥшьан иԥхьаӡон абџьар аҵагылара. Ихала мацара абри абольницаҿы днеины, аморг аҿынтә абарҭ иашьцәа, иашьа гәакьа Зурикгьы, абри Ажьиба Даур, абри Џьырхәатәи, убарҭ рҩыџьагьы ақәҵаны, обстрелқәа зцоз, изаҳҿахьысоз мацара абрахь иашьа диманы дааит аҩныҟа. Уа бабаду икомандаҿы иалахәыз дара абарҭ аираа рыҷкәынцәа абра дара ркоманда иҭахаз рацәаҩуп. Иаргьы абра ахәра ӷәӷәа иоуит, ахәра ӷәӷәа иоуит цәгьалаҵәҟьа. Убри аамышьҭахь нас иахҟьаны, нас ачымазарақәа изаанагеит, абас идунеи иԥсахит, уигьы ҩыџьа ахшара имоуп, аҭаацәара иалоуп иҷкәыни иӡӷаби, абас ҭаацәара. Зурик Ажьиба данҭахоз август 15 аҽны ицҭахаз рацәаҩуп. Уи иҩызцәеи иареи зықәтәаз амашьына аӷацәа рмацәаз иҭашәеит. Агәырҩа хьанҭа ҭалеит уаанӡа агәырӷьарабжь зҭыҩуаз ашҭа. Аибашьра аҩбатәи амш азы дышьны дырзааргеит рԥа агәыбжьанытә. Иаҳгеит автоматқәа абра хҩык ҳауп иаазга раԥхьа. Ҳанааи, нас ақәыҷқәа абра Зураб иҳәеит, ҳа ҳцоит, рҳәеит. Жәабаца ҳа еибацәоуп ҳаназаҳауаз, бара мчы ҳанлеи, на КамАЗе подъехали, мы сели, бжьҩык ауааԥсыра акузов ҳақәтәан. Ҳазлалаз Колхида, нас ҳабацо заҳҳәо арахь, арахь ҳҳәо, нас ҳахьнеиз, и в засаду попали. Ну, уи иаанхоз ҳәа там не было бы. Сара Зурик вообще дсымбаӡеит. Сара последний илыбааз соуп амашьына, на КамАЗ икажьыз убра. Нас уахь ҳахьбжьалаз аҿынтә, нас аерманцәа ҳрықәшәан, Руслан иԥсы сакәшоуп, иахьа ԥсаҭа бзиа. Атик, Атик, Зурик, Зурик иҳәоит. Сара Зурик вообще я думал, с ними он находится. Дсымбаӡеит. Аха Зурик даҳцәаанхт. Ара Ажьиба абра Вадик, Џьырхәа инхо ахәыҷы иашьа еиҳабы дицын. Иаахт, ихы ақәиаахт, короче. Уа автомат имоугьы, там брат не смог тоже сам взять. Ҳашьҭагылан, сара Ерман иҩны ҳаҩналт. Нас уа Ерманыз ҳкылиганы амандарина ҳалаҵаны, иԥнареи ауҳәа ҳаарышьҭны, усҟан еихабал икын. Усҟан Зурик Ажьиба ихыҵуаз 36 шықәса ракәын, иара дҭаацәаран, иԥҳа еиҳабы 11 мза лхыҵуан. Усҟан иара издырмызт дшизыԥшыз аԥа, диуеит аҵеи, иара иаб иеиԥш ихьӡырҵоит Зурик ҳәа. Аибашьра ишдыру еиԥш, зегь рзыҳәан ихлымӡаах хҭысуп. Аха абри ганкахьала саргьы сазхәыцуеит, аб дсымазар сҭахуп есымша нас. Саныхәыҷыз аахижьҭеи абри ашкол ахь сцаанӡагьы сазхәыцуан. Сҩызцәа сымамзи, абри сҩызцәа зегьы абацәа рымоуп, саб иахь санырҳәо, саргьы сгәы иахьнашьуан хәыҷык, аха хәыҷык саныҩдас, уи еилыскаауа салагеит, избанзар зегьы раԥхьаӡа иргыланы ҳхақәиҭроуп ихадоу, ахьыԥшымра, уи шьҭа иҳауеит, гәырӷьароуп, избанзар, ну, иуҳәар алшоит уи баша, хымԥада, сгәы ихнашьуеит, аха хадара злоу ахақәиҭроуп уи, ҳгәы шьҭнахуеит. Ахақәиҭра азоуп иаргьы иԥсы зақәиҵаз Аԥсынра. Шықәсык аԥхьа иҟалеит даҽа гәырҩакгьы. Леон иорден занашьоу рашьеиҳабы Алықьса аибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Аҭаацәа зегьы анааизо инеиуеит аҩназы ааигәара иҟоу урҭ рнышәынҭрахь. Ишьҭарҵоит ашәҭқәа, инатәоит, изызҳауа аҿар ирзеиҭарҳәоит реиҳабацәа рфырхаҵара атәы. Избан акәзар, урҭ ирдыруазароуп ишрымоу изхыҽхәаша. Ас еиԥш афырхацәа рыхьӡқәа камшәазароуп, урҭ баша иҭамхаӡеит, дара игаз аиааира иасимволуп. Елана Лашәриа, Асида Малиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩстәи анҵамҭа изкуп Оҭҳаратәи арԥыс Рома Габлиа. Аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, Рома иаразнак иҽеиқәыршәаны Гаграҟа ддәықәлеит. Уи аамҭазы Гаграа рҵеицәа рҽеидкылара иалагахьан. Иаргьы аӡәы ҳәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа днарылагылеит, аха имаӡеит, аибашьра аҩбатәи амш азы дҭахеит. Оҭҳара, аԥсуа қыҭа Агәаны ашҭа ҭбааҿы игылоу Габлиа рыҩнаҭа иахьа аџьџьаҳәа иҩноуп. 83 шықәса ирҭагылоу Оҭар Габлиа ихшара дреигәырӷьоит, ҩыџьа аԥацәеи ҩыџьа аԥҳацәеи рхылҵшьҭра беиа Анцәа ишиҳәара иҟоуп. Аби ани рхы-рҿы шырхаччогьы, ргәаҵа иҭаҵәахуп ахаангьы имӷьаӡо ахәра. Заб иҩнаҭа зыԥсы ацу аишьцәа Раули Гәырами рашьа Рома дрыԥхеижьҭеи абар 22 шықәса аҵуеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагеит ҳәа изаҳаз Оҭҳараа рҵеицәа зегьы аӡәк еиԥш игылеит. Урҭ бџьарла ишеиқәшәамызгьы, рыԥсадгьыл ахьчараз амцашыра алалара иацәшәомызт. Аҟәа инхоз аишьцәа иреиҵбу Гәырам ацҳа ҟаԥшь аҿы раԥхьатәи аидысларақәа дрылахәын. Цандрыԥшь иҟаз Рома Гаграҟа ддәықәлеит. Уи аамҭазы уаҟа инхоз Гаграа рҵеицәа аҽеидкылара иалагахьан. Нас ҳашьцәа аӡәы џьара усура дыҟан, аӡәы Аҟәа дыҟоуп, аӡәы Гәдоуҭа, Цандрыԥшь, ҳара иахьаҳҳәо Гьачрыԥшь, Цандрыԥшь, усҟан Гандиада ҳәа иҟан. Аԥсуаа хәҩык-фҩык ракәын инхоз. Усҟан рызегь гырцәан инхоз, агырцәа, аерманцәа ракәын убасҟан иҟаз. Аибашьра ҟалеит анырҳәа, аҩызцәа аҷкәынцәа даарыдгылан, абас иҟалеи ҳәа рхы ихалаз, нас рыцҳара убасҟан ҳақәшәеит 15-го числа. Ацҳа ду убри шәыхьчароуп ҳәа. Ус ауп, нас, ирыхьчаз усҟан иркыз абџьаргьы егьрымаӡамызт, иара атапанчагьы иман убри, уигьы патрон цырак амуҭан ҳәа ус ауп ирҳәаз, иара сызгәалашәаӡом. Убри ихьча уахь изҩуаз ауп, нас ани адесант анхыҵ, убра нас икармыжьыргьы ада ԥсыхәа рмоуӡеит, убас изҩуаз нас аснаиперщик. Иаџьала убра иақәхаран, ус иҟалеит. Цандрыԥшь ҳаихау, Змеиное логово ҳәа агырқәеи ақырҭқәеи рзын ихыҟаз ауп. Убра алшара ихы иеиҭеит, Цандрыԥшь агәҭаныҵәҟьа, убра абар хиртит. Инеиуа, иааиуа, ибзианы егьины, даара имазкуаз рацәаҩын егьин, аха иҳәатәы ирганы все равно убра иара иалиршеит. Убас иҟазшьа бзиан, иумургьы иуӡомызт. Палка с двух концов ҳаамзи, абзиара иатәхар абзиара иатәуп, абзиара ианатәымхагьы уааигәара ус идххыло ус дыҟаӡамызт, убас деилҟьа-еилӷәыцәаа дыҟан рыцҳа. Абас 28 шықәса ирҭагылаз Рома аибашьра аҩбатәи амш азы дышьны иҩныҟа днаргеит. Уи дицҭахеит игәыла Зурик Ажьиба. Ан Индира лылаӷырӡ нкыло илҳәоит лгәы ҭынчуп ҳәа, Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл иазаргаз аиааира лԥа иԥсы ҭоушәа лнарбоит. Зегьы ахьцоз сцеит, ауаа ирыхьуаз сахь. Сара сымала ак смыхьит. Инцозгьы ҳарымҳәаӡеит, ржәытәнахыс абзиарақәа ҟалеит рҳәо, уаҳа иҟамлеит рҳәо, ахәыҷқәа рхаан абзиарақәа ҟалааит. Убри ауп иаҳҭаху, уаҳа иаҳҭахым. Рома аишьцәа даарылукаартә дласын, дҟәышын, аусура дазыманшәалан, иаҳәшьцәа ҩыџьа даара дырхыбаауан. Иани иаби ргәаҟаҵара дашьҭан. Иара Урыстәыла Калининградтәи аобласт аҟны арра маҵзура данахыс, арадиотехникатә институт дҭалеит. Анаҩс уи аҩбатәи азанааҭ аиуразы аҵара иациҵеит Новочеркассктәи атехникум аҿы. Аҟәа кулинарный дҭалеит, уаантәи уи даналга, ар аҿынтә ианааи радиотехнический дҭалеит. Уаантәи Новочеркасск техникум аадыртит, сҭалоит ҳанысҳәа, са сҭан, сцан сҭалеит. Са саамышьҭахь иара саргьы сҭалоит иҳәан, как раз са саналга аибашьра иалагеит, иара через год далгараны даан. Атехникум ҳаицҭан. Аусгьы иуан, заочно ҳаицҭан. Ауаҩы дизааигәан, дызгылаз зегьы иара изыҳәан, как будто абри иахьа акәымкәа шәышықәса еибадыруазшәа абас драцәажәон. Иаразнак ҟазшьа иман убас. Нас иаҳәшьцәа рзыҳәан, ҳа ҳзыҳәан вообще ҳшьапы џьара икыдслар ҳәа дшәон, дҳашьҭан дуи, иҭацацәа рзыҳәан урҭ акрызуҳәаргьы уишьон, убас иҭахын. Зашьа зыԥсы илаз Гәында лхьаа хьанҭа хызҽуа иакәны дыҟоуп лашьеиҵбы иԥа. Аибашьра ашьҭахь ииз Гәырам-иԥа зыԥсадгьыл зхақәызҵаз афырхаҵа ихьӡ ихьӡырҵеит. Рома иҳәоит, иаб иашьа иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара иаргьы шимоу, илазарц шиҭаху уи игәымшәарагьы. Хаҵара ааирԥшит ус нас, ԥыҭҩыкгьы ами иҟаз ус ицақәазгьы, гәымшәара имамкәа, дымшәаӡакәа дцеит, закә ду амоуп ари, дхаҵоуп ҳәа, сара сзы дхаҵаҵәҟьан убас. Аԥсуа хаҵа иҟаз Аԥсынра ахьчаразы ицаз убыс ус дҟалеит. Раули Гәырами ақыҭараҿы ишнымхогьы раб иҩнаҭа рыԥсы ахоуп. Дара рнапы иануп зхәышҭаара змырцәо, зҳаҭгәын нызмыжьуа, зҭоурых зхамышҭуа, зыԥсадгьыл зхақәызҵаз рашьа ихьӡ шьҭыхны иназгало абиԥара рааӡара. Иара ус иагьыҟалоит. Рома Габлиа данҭаха ашьҭахь ианашьан агәымшәаразы амедал. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс ишәыдагалоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иҭахаз агәымшәара амедал занашьоу Валери Кәыҵниа изку аочерк. Август 15 Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирымшуп. Уи азгәарҭоит 2013 шықәса раахыс. 1992 шықәса август 15 рзы Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев зхадараҿы дыҟаз Нхыҵ Кавказтәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз раԥхьатәи ргәыԥ. Ари амш аҽны ауснагӡатәқәа жәпакы рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Асааҭ 12 инаркны 13-нӡа Гәдоуҭа хатә гәаԥхарала еибашьуаз рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит. Асааҭ 14 инаркны 15-нӡа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит. 15 сааҭ 30 минуҭ рзы имҩаԥгахоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Аҟәатәи рпарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара. Асааҭ 16 рзы иаҭаауеит аҳҭнықалақь Ахьӡ-аԥша амузеи. Асааҭ 18 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иҟалоит хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызку аконцерт. Аԥсны ауааԥсыра рымацара ракәымкәа, еиҭамҵуа амазара атәылауаҩра змамгьы аахәаразы азин рыҭара азҵаареи уи ҳҳәынҭқарра аекономика ашьҭыхраҿы ҵакыс иамоу ртәы иалацәажәон аҳәынҭқарратә маиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз астолгьежь аҟны. Уи иалахәын ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа, ихьыԥшым аекспертцәа, ажурналистцәа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Еиҭамҵуа амазара аахәаразы аҳәаанырцәтәи атәылауаа азин рыҭара азҵаара ауаажәларра рыбжьара изныкымкәа ицәырҵхьеит. Иҟоуп уи аҭахуп, иара аекономикаҿ, иара ацхыраара ду анаҭоит ҳәа зыԥхьаӡо реиԥш, иаҿагыланы ус еиԥш азин рыҭара аҭахӡам ҳәа зҳәоугьы. Астолгьежь аусура иалахәыз иазгәарҭон ари азҵаара аӡбара иахымыццакӡакәа, уи аганқәа зегьы рыхәаԥшны аҭыԥ ишықәҵатәу иалыркаауан Аԥсны азыҳәан ихәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо ахырхарҭақәа. Сара сшахәаԥшуала, ари азҵаара х-ганк рыла ишоуп. Ганк уи ауаҩы дахьынхо аиҭамҵуа мазара, даҽа ганк иаҵанакуеит ауаҩы дахьнымхо акоммерциатә еиҭамҵуа мазара, наҟгьы ҳара убри ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иазхаҵам атәылақәа рырҿиаразы иҳәынҭқарратә аиҿкаара ахаҭарнак Константин Храпов астолгьежь аусура аартуа иазгәеиҭеит, иахьа Аԥсны ишацәыуадаҩыз економикатә шьаҭа ӷәӷәоу аҿиара ирласны имҩаԥысуа аҳәынҭқаррақәа рҟынӡа аҩаӡара. Иара иажәақәа рыла, абри аҟынтә еиҭамҵуа амазара азҵаара гәцарак рыла иахәаԥштәуп. Уи ииҳәоз адгылара арҭеит астолгьежь алахәыз аӡәырҩы. Ауаажәларратә палата ахантәаҩы Наҭел Акаба лҳәеит, ари азҵаара аҳәаақәҵара ишалнаршо иахьа атәылауаҩра рымаӡамкәа Аԥсны анхарҭақәа азхо ауаа ршәарҭадара аԥҵара. Еиҭамҵуа амазара аахәара Аԥсны иатәылауаа ма ауаа азин рыҭара иалацәажәоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, аха иахьа иара еиҳа иҵарны иқәгылоуп ҳәа рыԥхьаӡоит астолгьежь иалахәыз. Иахьа уажәраанӡа ажәытә иҟоу ҳҳәап афондқәа, урҭ рыҭира аанукылароит, аха ауаа ҿыц идыргыло, ҿыц иҟарҵо уи, нас, убри адагьы аӷьацара ыҟаӡам, ԥхьаҟа изцаӡом, аҳәынҭқарра, нас, ак ҟалҵарц уҭахызар, ари аргыларатә отрасль дуӡӡоуп, аус рымукәа иаанхоит, ижәдыруеит, нас, иахьа Аԥсынтәыла инхо, абыржә иахьа иҟоу рымчала иаазхәо ҳәа ҳамаӡам. Ҳаԥхьаҟа ҳӷьацарц ҳҭахызар, аинвестициа ҳазышьҭоу Аԥсны иалаҳгаларц ҳҭахызар, убри иазкуп. Иара убасгьы астолгьежь аҿы иазгәаҭан хшыҩзышьҭра шаҭатәу, еиҭамҵуа амазара Аԥсны азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа иаархәо аҟаҵара. Аекспертцәа ргәаанагарала, ари азҵаара аекономикатә мацара акәымкәа, аполитикатә ҟазшьагьы амоуп. Елана Лашәриа, Акоп Кәышьиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩы, акомпозитор, асахьаҭыхҩы Руслан Хәаџьаа иусумҭақәа рцәыргақәҵа аартын иахьа Иван Кәыртуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аҿы. Арахь имҩахыҵит асахьаҭыхҩы иҩызцәеи иара убасгьы ацәыргақәҵа аӡбахә заҳаз аҟазара абзиабаҩцәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵабырг аԥшаара, абас ахьӡ иҵеит Руслан Хәаџьаа иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Азныказы уархәыцуеит ари ахьӡ, ухаҿы иааиуеит еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Аха асахьаҭыхҩы иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи маҷк иадамхаргьы издыруа изы уи машәыршақәа ишыҟамлаз еиликаауеит. Сахьаҭыхҩык иаҳасаб ала, Руслан Хәаџьаа дцәырҵит 1992 шықәса инаркны. Уи иаԥхьа иара аԥсихологиа инапы алакын, напхгара азиуан Аԥсны аҳәынҭқарратә ԥсихологиатә маҵзура. Аԥсҭазаара инаҭаз абаҩхатәра иабзоураны, иара асахьаҭыхра адагьы инапы рылакуп амузыкеи ашәҟәыҩҩреи. Аԥсны ари раԥхьатәи ицәыргақәҵоуп. Иусумҭақәа ҳрылацәажәозар, ара ианыкәшоит аҟазарахь имоу абзиабара, ифилософиатә хәыцрақәа, насгьы ианыкәшоит аџьабаа ду шрыдибалаз. Ари академиатә ҵараиурҭа даламгаӡеит. Ишысҳәаз еиԥш, сахьаҭыхҩы бзиабаҩуп, аха иусумҭақәа рыҩаӡара убриаҟара иҳаракуп, уара иузымдыруазаргьы дшаламгац, угәы иаанагаӡом дыбзиабаҩуп ҳәа. Асахьаҭыхҩы иажәақәа рыла, иара иналкааны хырхарҭак алхны имаӡам, ирҿиамҭақәа хыҵхырҭас ирымоу изцәырҵуа агәаҳәарақәеи ацәаныррақәеи роуп. Цель выставки просто, как у любого художника, писателя, я не знаю, музыканта, ну, любого творчества, любой профессии творческий человек, всегда хочется то, что человек придумывает, то, что сочиняет, что творит, показать, конечно, окружающему миру, ну, людям, то, что ты творишь. Идея у меня появилась, вот хочу показать, значит, идею борьбы, ну, самая простая идея, борьба добра со злом, то есть свет и тьма, вот как борются. Ԥшшәы рацәала иҩычоу еиуеиԥшым асахьақәа ирыхәаԥшуа зегьы араҟа ирнырбаалоит рхатәы сиужетқәа, досу иара итәала еиликааратә ган рацәала дазнеиратә еиԥш алшара ирҭоит. Еиҳараӡак сара исгәаԥхеит абри аҩыза асахьаҭыхра, иара ахаҭа саргьы аҭыхра даараӡа бзиа избоит. Иахьа арахь сахьааиз избеит даараӡа иблахкыгоу асахьаҭыхрақәа. Мчыбжьык аҩнуҵҟа аҟазара абзиабаҩцәа алшара рымоуп ацәыргақәҵа аҭаара, иара убасгьы еиҳа иргәаԥхаз асахьақәа раахәара. Милана Тәанԥҳа, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит амшын еиқәатә аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аԥҭақәа хылоит, уахынла шьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ҽынла ишоурахоит, аҳауа ԥхара 30-34 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, шә-хәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп, ашьхара ақәыршҩы леиуеит, адыд-мацәыс. ацны. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауатә лашәақәа рыда. Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 33 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 24, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит, аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 23, ҽынла 33 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, арҭ аҩымшк рыҩныҵҟа араса урыԥхар, ихәаԥсаӡом рҳәоит. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.